popodne, magla i tama. Korača nehajno torbicom maše, nepredviđeno sama. Prilazim joj, ona kaže ne, ne može me trpeti ni noći dve, pa čemu onda pričam ovo sve? I šta se mene tiče sve to? Čemu onda pričam ovo sve? I šta se mene tiče sve to? Mora da proleće joj lepo stoji i sunce majskih dana. Verovatno dugo čeka onu što nepredviđeno sama. Obalom reke dugo luta, sve istom stazom po sto puta, i svaki momak je pogledom guta, al šta se mene tiče sve to? I svaki momak je pogledom guta, al šta se mene tiče sve to? Više da mislim na nju, nek tumara sama. I zašto postoje ta popodneva i magla i tama? Dosta mi je svega tog, već sutra se pakuje iz grada ovog. Ipak odoh još jedno popodne u grad, možda ću je videti tad. Ipak odoh još jedno popodne u grad, možda ću je videti.